umay kumabkablaw. Dagiti kakabsatyo, nga naingat, kanaayat unay. Umay mangitanon, dagiti kanta, makaitad itiragsak iti apo, kung makapagdaydayaw iti apo. Kaya hindi kakabsat tayo, di tayo siya, amukin pa check, parbangon yun. So nga, itong galmay sa, may kablaw, kan, may parayag, unay, ramid man ti apo, dito yung daw, uno rabi Alam mo, hindi lang ti pa nagkararag, kakabsat. Naayat, kung man nakabalin ng Diyos, umay kami ken ka, tapno may miyaw po itong tuloy, itagdayaw, itong tuloy apo, itag ay, kung man nakabalin, managan mo apo, kadagiti nagbabatan ni. Yaman kami apo, tinadanon mo na apo pa nagkaykay sa amin. Madanon mo na o Diyos, ti umay miyaw pa nagdayo, ken ka, katagyaman kami unay, itinindaway ng paay mo. At o Diyos, tangal daw apo, at tangarabi, apo, makikadda kada kami. At apo, galutan na kami ti may sa nga espiritu, may sa nga ayat mo, may sa nga bagi ni Kristo, kun may sa apo ti panggupon mi, iso lang apo ti tagay, kinidayaw itinagan mo. Apo, kidagon mi ken kay, kamapo ti panagbalaygi, at bendisyon na mapo ti tunggal may sa apo ti pagtangan, kastawa dagiti agbuy-buya o apo, agministro ka apo, babaan ka dagiti nga kanta ka dagiti puso da, ipakita mo da, iparik na mapo, nga dakkel ti ayat mo iti tunggal may sa. Alam mo no Diyos, agyaman kami kanta, madaydayaw ka unay, kan may tatan ka, itinagan niya po mga Jesus, dinawat niya ni Migitoy. Amen. Kaya ti pa nagkankanta iting kabsat, kantaan tayo di kanta nga, Biag ti Kristiyano. Ay, anyan, di biag ti Kristiyano, ragag ko, kapoy ti apo, uray awan, aligwan.
tuloy, nagsilbi ti Apo. Santay ko mga maupay, uli ka sa natibanbanog tayo. At ipanagayat na, saan pa nga nagmamaw. Panagayat na iti kalman, itatak, kaniteg na na yun. Madaydayaw iti Apo. Tultuloy tayo nga rod, nagdayaw iti Apo, iti kantangan, iti kantanga. Daydayaw, iti tanagan. Masiknan ka kanya ang yakapo taay ayaten na kaitiya dunay apagkukurangan di na malakdan panamlungkong kanya. Awan kasken ka, ketay dayawen ka. Akantay man na kapsat, anya ka po. Anya ka po, tamasik ng kakanya. Anya ka po, taay ayatin na. Nagitiya dunay napagkukurangan, di na malakdan pa ng dungdung kanya. Awan masgaskin ka, ketay dayawen ka. Dayawat day tanagan mo, na maikay-ikaw ulan. Dahil naimbag mo, lakel nayat mo, punuan mataginayon. Dayawat day tanagan mo, nag-ay kuti makenta. Awan kasken ka, ketay dayawen ka. Tanagan mo, Diyos. Dayawat day tanagan mo, na malikari-ka unay. Inaimbag mo, lakkel ngayat mo, turuan mataginayon. Dayawat day tanagan mo, itag ay kuti makenta. Awan kasken ka, ketay dayawen ka. Awan kasken ka, ketay dayawen ka. Awan kasken ka, ketay dayawen ka. Buena po, kukwam ti amin ng gloria, katayawan, panagyaman. Yaman kami o Diyos, iti presensya. Yaman kami o Diyos, ikat dagdamaapo. Ngarapo, kanragsak at dakadagiti puso mi. Yaman kami ken ka, kat idayo da kaunay, kanitanok da ka. Tinagan na po may Jesus, tinawag niya mi gito. Amen. Amen. Nalawan da kapsat. Intay nga ron jumay kadwa mapasat.
Ket daytoy kakabsat ket isumanan itintay pa nagkaraon. Kadagiti puso tayo, kararwa tayo. Tina espiritual nga taraon. Daytoy kakabsat at sa basabali nga minyo na. At damot kakabsat dagiti panghimagas. At damot dagiti makapapigsa. At damot dagiti makapabilag. At damot dagiti makapatibker. At damot kakabsat di makapatakkel. So tata, aramat iti ayaten tayo nga pastor iti Ilocano Fellowship ni Pastor James Valdez nga iso ti umay mangtaron kada tayo isagana tayo kakabsat digiti pinggan tayo lumabalbalingket at tayo mabandihado na alawon iyaw ngorog ni Pastor Jameson tayo sunan iti mangidasar kada tayo. Ay bag nga rabi iyo amin nga kapsat, ay bag nga oras ay amin maragsakan kami nga dumanon kada kayo babaen da ito live streaming kat maragsakan kami unay kada ada kami kada kiti karkararag ada kayo kada kiti karkararag mi kakang kanayon Diyos ko matilang bendisyon kada tayo kat napuntayo ti panagkararag apo bendisyonam agyaman kami dahil tinagundaway bendisyonam dahil nga tiyempo ti pag panakaibingay ti sa bendisyonam dagiti kakabsat nga makitanggay ti panagday kanagkanta kan uray ti dagiti kakabsat nga aginteg kuno makipag remain nga dingig kadagiti sa bendisyonam dagiti puspuso ti tunggal maysa nga pagdiswan dagiti bukal isuda nga may mula ita. Bendisyonam uray ti sa kanti adipen mo tinagan ni Jesus nga pumi dinawat ni amin dagitoy. Amen. Iti panangrugi ti mensahe kahit ko ti mangted ti maysa nga taludsod sino kada tayo ti kanayon nga isolate na ti bagina wenno kanayon nga kaya na ti agmay maysa. Dati may nga paset ti sermon di kapsat joy ko na di nga ti may nga dapat nga lesyan tayo kada jay isolate yourself di jag may saka ato dagit chances nga mabalin nga sabali ti pampanunutam delikado aja nga tiyempo baka makakita ka ti pagsamal mo dita wenno makita ti kaputi ka unay ti problema ket sabali ti pagpatinggaam ti puntos nitoy kada kayo kakabsat ket mangtida ki title nga kastoy kunana iti daytoy nga biag journey in the journey of life we need each other. Okay, iti daytoy nga panagtaray wenno panakidangadang panagna tayo ket masapol tayo itunggal maysa. Ephesians chapter 4 verse 16 kunana basahin iti English. As each part does its own special work, it helps the other parts grow so that the whole body is healthy and growing and full of love. Okay. Di Colossians i-recode ko, i-paraphrase ko di chapter 2 from verse 6 and 7. May saka dagiti line kat ko na as you receive Christ or Jesus the Lord, so you walk with Him. So ti Biblia kakabsat inkumpara na ti biag tayo iti panagna. Okay? The Bible often compare life to walk. Hanang inkumpara iti panagtugaw wenno pang inkumpara na iti panagna kay nasa wanda jay panagna aksyon pagkutkuti kakabsat so adda tayo iti journey kay nasa wen adda tayo iti panagna ket iti buo nga New Testament na ibaga ken naipalpalagip kada tayo nga na tayo nga we are told to walk in wisdom. Walk in love, walk in light, walk in obedience, and walk in the Spirit. Amen. Malapit di jay. So di jay ti kabuuan ti palagip nga
gapo iti baro nga testimony testament ti Biblia tayo. Ngem ti pinakatulbek kakabsat major nga tulbek nga ti bagbaga ti Apo kada tayo ket isu daytoy. Hang kayo nga magmagna iti daytoy nga biag nga dakta kayo. Okay, amen. Hang kayo nga magmagna we know you never meant to walk through life alone. Okay? So, di ko na tayo, there's has nothing to do with whether you are single or married. I mean, married does not solve issue. No. Ha? When the mom masapol nga asawa katapno no masulbar ti problema mo mas lalo nga makikisan ti problema ta mom duwa kayo. Ulitek, marriage does not solve issue. Yeah. Ngem community does. Community we know community of faith does. Yeah. Ket mabirukam ti community, you find community in your spiritual family. Amen. Dahil dito ko na tayo nga Yes. the body of Christ. Amen. Amen. Woo. Ulitek, you find community in your spiritual family, the body of Christ. Yeah. That's true. Idi Biyernes ket idi may sa jay balay. Nakitaw-tawag at may madigayam di may sa. Makala naliday ti biyag nga may sa. Kitagbiro kak ti company. At kikita tayo man, tagpe-fellowship tayo unak. The great advantage when no benefits na di jay kat makapagpipinabilig kayo, makapaggiin na ron kayo. No dati kapsat nga medyo bumabaaw ti apoy na, bumasbasit ti apoy na kat manayo na nagsisinindi kayo. Ang kayo nga ginaron may pangiti ungat nga agpipinabilig kayo. Ulitek, Yes. community does and you find community in your spiritual family, the Yeah. body of Christ. Okay. Amen. Mabalin nga may isa kada kayo. Katag ko na, what's wrong with walking alone? Yeah. Mabalin nga kun kunayo. Kunayo nga, I like walking alone. In fact, I prefer it. Mabalin nga kun kunayo, I can go with my own pace. Mabalin nga kun kunayo, I don't have to wait for anybody. So, kayat ko ti nagmay isa. Kung na tayo kasunod duma. Kakabsat, mabalin nga magmaglaka nga may isa. At the time, actually, at the time nga kaya mo tin may isa. Kahit kumanda jay may sakta, inak man agpagmanata makitungtungtong ti Apo sa balimad aji nga case. Yeah. Can I walk on my own? Kahit ko ti relax, kahit ko ti away from any other, mayat di jay, makisasarita ka ti Apo sa bali nga case ajay. Okay? Ngayon, kung na tayo garod, you may like walking alone, but you need others to walk Yes. through life. At dati namamok, siguro 3 months ko pa lang ito yung London ide, at dati na-meet ko nga may isang Pilipina, at dati may isang Historiana, isang Marek, at dati kapatpatay nga amam muna, nabid na pa nga namamuan, kadati nga kapsat, natay gaputa, awanti kontak na di Pilipinas, ti relatives na, bueno, awanti pangi boys outan na, ti problema na, kat, kasla nagpakamatay, kasi ti pa naka-imbestiga dito po pulis. No. Kung na dahil nga kapsat nga namit ko, kat, kung siguro mas maaga lang kaming nagkakilala ni ate, siguro na save kasi pinapalakas ko siya noon, pero may nagkaroon na siya ng malalang sakit. So importante dito, iti picture nga ipapakita kada kayo kapsat ket. Iti dahil nga journey ti panagbiag, we need each other. Amen. Tata, ang datalo nga S. Nire-wrong thing nga kasi ang datalo nga S nga masapol nga i-consider tayo. Ti panang nayon ti explanation na dayto. Umuna, well, may panggip iti dagi ko na tayo nga panagna. Umuna, no adda kadwam, it is more safe. Amen. Napadasan nyo ka din iti magmag na iti may nga malam kat nagsipngit di jay pag na mga dalan. Santo awan unay balbalay. Santo umay ti agarbes. Nako. Jay Isabela kat ko armor dagi tay kwa ako namin ko diya kasla iso kano ti pinagruwar dagi tay karkarangit wenno dagi tay han nga nga makikita nga dadumapay. Okay, daytoy.
Mabalin nga, kung na tayo nga isolated, quiet road by yourself, medyo naturid ka man siguro. Ay, kaya dahil ako na ngem, tagpaypay so, at dabasit buting mo. Yeah. Ngem no, dakadwam, hang kayo pulos mabuteng. Amen. It can be a little scary, but it is safer to walk through life with others. Masapol tayo. Di kadwa, hindi na tayo dahil tatang ko. At takrotes mo ni mother ko, apo ka, terme nga hanga makatulog, tirabi eh. Gayab ti ubeng. Kaya na mapalawlawan iso na ti kaabay na nga maturog. Tapno kano awan ti pagnandyan alya. Nanakit makatulong kanya na dijay ayaban na nga kadwa na nga maturog. Tano may sana mabuteng. Ito nga ti picture nito'y adat sa bali ti tured tayo no ada kadwa tayo. Sala ko may isang magbibiyag. Kano ngay sinirek na katek tatakaw. Siyempre jeg tatakaw, adalin na nga muna ay may sana ti jay kunana. So hanga mabuting jeg tatakaw nga mangsirik kanyam gabuta may sam. Nimno duwa kayo kunana siguro jeg tatakaw ket no kalabanig na gito binugbog ko jay maysa ay nabannog akto nga mangbugbog at tanto pa maysa. Iso nga mabuting. Picture ditoy napintas ti adda kadwa na. Iti agdudu iti in general kakabsat. May kadwa, so first S is it is safer. May kadwa, it is supportive. Adati may isang daan old Zambian proverb. Nakuna na, when you run alone, you run fast. Pag taray ka kano nga may sam, nakaparpartak ka nga agtaray. Hindi ka mo dumandanunam. But when you run together, you run far. Kaya nasa when, no adda kat duam nga agtartaray akat adda nga talaga ti papanan niyo, adda ti target yo. So nga mayat lang tano, wala tano tartaray ka may mesam ka na pagalis ka when no nabaltog ka ta di kabubutan. Okay? It is supportive. Amen? Because life tingamin biyag kakabsat ket hanlaeng nga taray nga 100 meter das. Timaray ka napaspas ka kadadjay kan haan. It's a marathon. Ket tilaing wagas nga makapan ka iti finish line iti daytoy nga race. Traglalumba ti taray. Tapnon hanggang nga ma-burn out, hanggang nga mabannog, hanggang nga ag-collapse, katawan ti butong mulong kanyam, babaen iti panaka-involved ti sabali wenno kadwami ti biag mo dato di kun tayo nga meaningful relationship. So apay nga i-highlights tayo kakabsat dahil sa nga meaningful relationship kat gaputa at dapat gamin ti kakadwa nga relationship lang nga meaningful. So nga importante dijay agginayim nga permi ag tinulong kayo ng pinabilag and dumapay. Okay? So, number 3, so, it's safer, it is supportive, and it is smarter. It's smart. So, di ko natin tatay, nasagit tayo nga, you will learn more by walking with others than you do by yourself. At dati maadal mo, no, dalat natin sa bali, so nga, two head is better than one. Kung natin Proverbs sa dijay. When adalat ta may ibagbaga jay kadwam nga hamo mo. Uray na dumagag supyat kayo, gayem kay tumanen at least adakat katungtong mo. Amen. Proverbs 28:26. Kunana, whoever trusts in his own mind is a fool. Grabe man ni Proverbs niya. Whoever trusts in his own mind is a fool. Okay, dagito at dagayam reminder nga pagtratras ka lang sa sarilim ka may bilbilang kagayam nga fool or mangmang. Di kaya na nga sawin kakapsat. If you are only the one who thinks something and nobody agree with you, you may be walking in the wrong direction. Okay? You may be walking in the wrong direction. So, when you walk by yourself through life,
Kuna na dito, you don't have to go, and you don't have anybody to go, then, kitay mata, baka awang kayo, ijay gusto nga dalan. Okay? Ulitin. No magmagnaka nga may sami ti biyaket, makitam kat awan ti sumurot kanyam. Na. Mhm. Malinsa. Madinsa. Hindi na talaga. Masapol sa nga agsubli ka ijay baka adamat nga ti sign nga dead end. Mamula na kita. Hello. Dangerous ko na kaya. Well, tapos lagi niya kakadwa, makikita da nga may sam nga napang may sama awan natin sumurot kanyam. Di kaya nang sabon dito, no makita mo nga awan ti sumurot kanyam, lawan mo mag-agree kanyam, ay baka awang ka ijay umapag-iso nga nga lane wenno nga dalan. Kat ti solusyon na ijay kakabsat kat we've got to get back on the path and go in the right direction. Masapon nga agsubli ka apay madinsa na ito'y nasurot ko nga dalan. Hansa nga dahito iti right direction kung na tayo kuma. So, evaluatein tayo. Dagiti bagbagi tayo. Amen. Conclusion. You've got to have other people in your life to help you grow into the person God made you to be. Duma hamu-amu ka nga hamu-amu nga talaga ti completely nga purpose ti apo kanyam. Aging gana nga handa kang inkarara wennohan nga tinulungan ni pastor wenno da dumabay nga tao nga mangibaga kanyam dijay meaning ti panaka paraswam iti daytoy nga rabaw ti daga. So nga kailangan dinggan tayo ken i-consider tayo ti panlaki gayem kadagiti dadduma. So life is all about relationship. Hello, life is all about relationship. Hindi ko natin tatay relationship nga right wenno nabunga kakabsat. Okay? So because God is love. Ti Dios isu dayat ket kaya na tayo nga masursuruan nga ayaten tayo isuna. Ken ayaten dagiti sabsabali. Ket daytoy ti duwa nga kadakkelan nga commandment ti Apo. Ti daytoy nga biag. Love God and love your neighbor as yourself. Importante dagiti. Duwa nga sa lusod nga ibati kipapantay to ti panagkararag. Who are the people with whom you can walk through life and share support? Anya wenno sino dagiti tattao nga pakipagpagnaan tayo ti daytoy nga biag ken pangalalaan tayo ti suporta. Okay? Agabsat masapol tayo ti kun tayo nga group of people ay support group no madown tayo tawagan kasi ngayon the follow-up question is how are you actively cultivating those relationship to make them strong? Sapay ko mga kakabsat daytoy mensahe ti Apo nga na-share to taket nang ti palagip kada tayo nga importante ito nga biag kat importante ti kadwa iti panakidangadang ay iti daytoy nga journey tayo. Practically masapol tayo nga talaga. Kung nakontak tayo oray dumakat ag supyat kayo agargyo kayo wenno nya pangam sa totoo lang gat we need each other. We need each other. So nga no one dadakakabsat dito nga hampay nga awampay ti kasla awampay ti kasla nakaikam kami nga niyo nga group of support ay masapol nga biruken tayo dijay. Adda kadi kakabsat nga agdamdamag pa lang anya ti meaning ti life iti daytoy kasanyo pay ammo. Masapol tayo ti kakadwa nga ag-evaluate agsao kadagiti bagbagi tayo kakabsat. Ti Dios bendisyonan na tayo amin ket napan tayo ti panagkararag. Agyaman kami Apo ti daytoy nga rabii na adalmi ti may isang leksyon nga napauluan in this journey of life we need each other. Important siya nga naipalagip nga life is about relationship.
Tulungan na kami apo nga kanti halaga dagiti tao nga kakadwami. Tulungan na kami nga i-build up the relationship mi agbaling nga stronger ken na irut nga panagkakadwa para ken ka. Tulungan na kami, tulungan ti tunggal maysa nga nagdingag. Pendisyonam ti saom nga naimula ka dagiti puspuso ti tunggal maysa. Dagiti dawat nang ipagpakasi tinagan ni Jesus nga pumi. Amen. Kantanta pa nga ti maudi adi daydayawag sa tay nga road. Ano mapanti panang recover. Daydayawag tay tanagan mo. Tama ikarika unay. Ikinaimbag mo, dakkel nayat mo, isudat mataginayo. Daydayawan kay tanagan mo, itag-ay ko ti maken ka. Awan kasken ka, ket daydayawen ka. Awan kasken ka, ket daydayawen ka. Awan kasken ka, ket daydayawen ka. Wen kakabsat, nagyaman tayo ti Apo, ti mensahe, ti biyag. Nagyaman tayo ti Apo, ti biyag ni Pastor James, kada kayo amin. Nagyaman tayo iti Apo, tadda kayo na nakipagmaymaysa. Tayo ti manan, iti kakabsat yo, manipod ti Lucano, umayag pakada, naimbag nga nabitay amin, nabingal daw yun ita Pilipinas, kanda dumapay nga parte ti Asia, ni Apo Diyos, ti kanayon, mang taramay kada kayo, bendisyonan na kayo ni Apo. Ni Apo Diyos, ti mang pasabot ka lagi ti pagkasapulan nyo. Agtalag tayo ti Apo. Amen. Agtalag tayo ti biyag tayo. Dakkel ti maragidan ti Apo iti biyag. Itong gamay sa. Amen. Dahil tayo ti Apo. Bye-bye nga rodan. God bless you. Bye-bye. Daydayaw.